Shalom. Selamat hari Minggu. Horas ma hubanta haganupan, bapa, inang, na maposo, sonai age niombah nami sikolah minggu. Puji Tuhan, age pe masa pandemi COVID-19 bani panorang on membatasi gerak pakon kegiatanta, tapi malas uhur lang mapakurangi bani semangatta laho markebaktian minggu age pe bani iananni bei. Goran ni mingguta sadari on, ai ma Minggu Pasiahkon dob Trinitatis, model kebaktian model B. Sonari, pasirsir hita ma uhur, daging, pikiran, ampa tonduynta, laho mamuji pakon pasangapkon Tuhanta in. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Idingat hanami do idop ni uhurmu, Ham Naibata, ibagas rumahmu, songon goranmu, Ham Naibata, sonai do hamuliaonmu das hu ujung ni tanoh on, gok hapintoron do tanganmu siamun. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata sitolu sada, Naibata Bapa, Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Tarima kasih ma Bamu, halani itompa, ipaluah, janah ipapansing Ham do hanami, marhitei idop ni uhurmu pakon holong ni ateimu na banggal in. Tuhan, patotap Ham ma malas ni uhur ampa haporsayaonnami. Pargogoi Ham ma hanami mandompakkon haganup na masa bani goluh on, ase tongtong hanami marhaporsayaon na toguh hu Bamu. Togu-togu Ham ma hanami, ase maluah janah ondos hubani Jesus Kristus Anakmu in. Amen. Hundul ma kuria. Marmegah-megah mandoding au, mamuji Jesus parholong in. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 306 ayat 1 pakon 2. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, na pansing anjaha na sangap do Ham, na mangidah torus das hu bagas uhur nami. Ham do na patubuhkon hasintongan, hapintoron ampa hapansingan ibagas hadirion nami. Tapi seng ihaholongi hanami Ham humbani gok ni uhur nami, humbani putih ni ate-atei nami, humbani gok ni tonduy nami, ampa humbani bois ni gogoh nami. Goluh nami seng romban hubani hasintongan, hapintoron ampa hapansingon, na dob isuankon Ham ibagas diri nami. Seng tarponopkon hanami dosa pakon panlanggaron nami in, ai talar do in haganup i lobeiMu. Sonari roh do hanami hu lobei-lobeiMu, mamboan haganup dosa ampa hahurangan nami in. Maidop ma uhurMu bennami, sasap Ham ma dosa nami in. Suruh Ham ma TonduyMu ibagas uhur nami, ase tarbahen hanami mambalosi Ham ibagas hapintoron, hasintongan ampa hapansingon, ase boi parsimada hanami bani hagoluhan na sadokah ni dokahni, na binagahkonMu bani sagala na porsaya bani AnakMu, Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Paridop ni uhur anjaha pardear layak do Jahowa, nanget manringis anjaha paridop ni uhur banggal. Seng ibahen hubanta romban hubani dosanta, anjaha seng ibalaskon banta romban hubani hajahatonta. Songon idop ni uhur ni bapa bani niombahni, sonai do idop ni uhur ni Jahowa bani sagala na mangkabiariSi. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhon na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Puji Ham au, papake Ham pakon dalanku, itandai Ham do au, o Tuhan. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya, nomor 234, ayat 1 das hubani 3. Pareksa Ham. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Salom ma banta haganupan Bapa Inang. Bapa Inang, bani sadari on pamasonta do pelantikan Badan Diakoni Sosial Jemaat GKPS Simalingkar periode 2020-2025. Halani ai hubani hasoman nami sahorja na laho ilantik, ase roh ma nasiam hu lobei on. Shalom. Tarima kasih hubani Tuhan. Domma jongjong hasomanta bani sadari on, ai ma pengurus Badan Diakoni Sosial Kuria GKPS Simalingkar, periode 2020 das hubani 2025. Kuria na hinaholongan ni Tuhanta, satonggo hita, ase ipargogohi Tuhan sidea, ase ipargogohi Tuhan hasomanta on, laho mangkobaskon aha na porlu bani kuria on. Sonari iondoskon hanami acara on hubani Bapak Sekretaris Kuria on, ase mambacahon na gabe SK kepengurusan diakoni sosial i kuriata on. Tarima kasih, ipersilahkon hanami. Surat Keputusan Pengurus Harian Majelis Jemaat GKPS Simalingkar, nomor 12-A.6.3/4/2020, tentang pengangkatan pengurus Badan Diakoni Sosial, BDS, GKPS Simalingkar. Pengurus Harian Majelis Jemaat GKPS Simalingkar menimbang bahwa dengan berakhirnya masa bakti pengurus BDS GKPS Simalingkar masa bakti 2015-2020, dirasa perlu untuk menetapkan pengurus BDS GKPS Simalingkar Resort Medan Selatan untuk masa bakti 2020-2025. Mengingat Tata Gereja dan Peraturan Rumah Tangga GKPS, petunjuk pelaksanaan periode di GKPS, memperhatikan hasil musyawarah pengurus harian Majelis Jemaat dengan anggota Majelis Jemaat pada hari Jumat tanggal 6 Maret 2020 dan pada hari Jumat tanggal 31 Juli 2020 di GKPS Simalingkar, memutuskan menetapkan: pertama, mengangkat pengurus BDS GKPS Simalingkar Resort Medan Selatan untuk masa bakti 2020-2025 sebagai berikut. Sintua Tenang Tuah Purba, Ketua. Sintua Judiaman Purba, Wakil Ketua. Sintua Riahukur boru Girsang, Sekretaris. Bapa Harapan Sinaga, Bendahara. Sintua Erikawati boru Saragih, Koordinator Sektor 1. Samas Natali Jeminar boru Damanik, Koordinator Sektor 2. Sintua Asima Hartati boru Lubis, Koordinator Sektor 3. Sintua John Nauli Saragih Sitio, Koordinator Sektor 4. Samas John Parman Damanik, Koordinator Sektor 5. Pengurus Sektor 1 sebagai anggota, pengurus Sektor 2 sebagai anggota, pengurus Sektor 3 sebagai anggota, pengurus Sektor 4 sebagai anggota, pengurus Sektor 5 sebagai anggota. Kedua, keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal ditetapkan dengan ketentuan apabila di kemudian hari terdapat kekeliruan, akan diadakan perbaikan sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Medan pada tanggal 9 Agustus 2020, pengurus harian Majelis Jemaat GKPS Simalingkar, Sintua Edi Syahman Purba, pengantar jemaat, Sintua Jaruli Toguh Mansaragih, sekretaris jemaat. Ya, terima kasih. Hubani nasiam hasoman nami darup tarpilih, ilantik hanami ma nasiam bani panorang on. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, ilantik hanami ma nasiam na gabe pengurus Badan Diakoni Sosial Kuria GKPS Simalingkar periode tahun 2020 das hubani 2025. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ibere Ham panorang na dear tumang bannami sadari on. Tarima kasih Bamu Tuhan, domma saut ilantik hanami hasoman nami sada haporsayaon i kuria on, na gabe pengurus Badan Diakoni Sosial, bani kuriamu GKPS Simalingkar untuk masa bakti tahun 2020 das hubani 2025. Pitah mangajamkon holong pakon idop ni uhurmu, pitah mangajamkon kuasamu do Tuhan pang hanami mangkorjahon horja on. Halani ai, o Bapa, ibagas toruh pakon unduk ni uhur roh hanami hu Bamu, ase hasomannami na dob itodoh Ham na gabe pengurus BDS i kurianami on, pargogohi Ham sidea Tuhan, parmaloi Ham sidea, bere Ham sada ni uhur hubani sidea, na laho manghobaskon aha na porlu i tongah-tongah ni kuriamu GKPS Simalingkar. Tarima kasih ma Bamu Tuhan Jesus, iondoskon hanami ma horjanami on hubani tanganmu, Ham ma na mangatur, Ham ma na markuasa, Ham ma Tuhan na padalankon in. Ibagas Kristus Jesus, jalo Ham tonggonami on, tarima kasih ma Bamu. Amen. Paima iondoskon hanami na gabe surat keputusan hubani nasiam na dob itodoh, dompakkon nasiam ma kuria in. Martonggo ma hita. Puji-pujian pakon tarima kasih banggal Tuhan, sombah nami hu lobei-lobeimu ibagas panorang on. Malas uhur nami Bapa bani idop ni uhurmu, na tongtong mangkasomani hanami, hingga boi horas jorgit das bani panorang on. Tuhan Yesus, bani ari panorang na ibere Ham hubannami, boi hanami Bapa markebaktian ibagas sadari on, hansi pe i rumah nami masing-masing. Tuhan, seng marpangkurangi uhur nami Bapa bani keadaan na ihadepi hanami. Ibagas ai pe Bapa, rap ma hita Tuhan, hasomani Ham hanami bani kebaktian nami ibagas sadari on. Martonggo hanami Tuhan hubani haganupan jemaatmu na dong i kuriamu GKPS Simalingkar on. Ase hasomani Ham haganup Bapa, hasoman nami anggo dong ibagas na hurang sehat. Tarolos ma Ham Bapa, mambere hamalumon hubani sidea, ase boi malum, horas, jorgit, boi mulak beraktivitas. Tuhan, martonggo do homa hanami hubani keluarga per keluarga na adong i kuriamu GKPS Simalingkar on. Mungkin Tuhan, bani pandemi Covid-19 on, bahat Bapa hanami na marhahurangan, marhangaluton Bapa bani goluh, hingga roh pandolean Bapa. Holong ateiMu Tuhan Yesus, urupi Ham hasoman nami Tuhan, anggo ibagas hasusahan sidea Bapa. Rap ma Ham Tuhan pakon ni sidea, hasomani Ham, ramoti Ham haganupan Bapa. Sonai homa ni martonggo hanami Tuhan, hubani haganup niombah nami, na etek na banggal, na marsikolah, na mansari horja, pakon na dob berkeluarga, ganup Bapa iondoskon hanami hubagas tanganMu. Ase hasomani Ham ma sidea haganup, ramoti Ham ibagas angkula na sehat jorgit haganup Bapa, janah niombah yang takut akan Tuhan, janah orot hu Bamu. Tarima kasih hu Bamu Bapa. Janah martonggo hanami hubani hasoman nami na marulang tahun ibagas saminggu on. Tongtong ma tambah-tambahkon Ham umur na ganjang hubani sidea, kesehatan na humbaMu, malas ni uhur na humbaMu, holong Ham Bapa, tarima kasih Bamu. Martonggo do ma hanami Tuhan, hubani pimpinan harian nami i kuriaMu on, ase hasomani Ham ma tongtong sidea Bapa, ramoti Ham sidea, bere Ham kesehatan, hajorgiton ni angkula hubani sidea, ronsi hubani keluarga, ase boi ipatorsa sidea Bapa kuria nami on. Sonai homa ni haganup majelis jemaat na dong i kuria nami on, ase tongtong ma hasomani Ham, ajari Ham hanami haganupan. Tarima kasih Bamu. Sonai homa hubani pimpinan pusat nami pe Tuhan Yesus, rap ma Ham pakon sidea Bapa, urupi Ham sidea na laho patorsahon GKPS, ajari Ham sidea Tuhan Yesus, hansi pe mungkin sidea marhangaluton, totap sidea orot hu Bamu janah marpangarapan hu Bamu, holong Ham hubani sidea Bapa. Sonai homa hubani pimpinan negara nami on, humbani presiden das hubani bawahan ni haganup. Roh ma Ham Tuhan mangkasomani sidea. Bere Ham hapentaran na humbaMu hubani sidea, kebijakan na humbaMu hubani sidea Bapa. Hansi pe Bapa bani pandemi COVID-19 on, boi sidea marhorja bani tugasni masing-masing, janah boi rakyat Indonesia on Tuhan marmalas ni uhur marhiteihon ni horja ni sidea Bapa. Holong Ham Bapa. Tuhan Yesus, bani pandemi COVID-19 on, talar do haganupan i lobei-lobeiMu Bapa. Ibotoh Ham do haganupan Tuhan Yesus. Anggo dear uhurMu Bapa, salpuhon Ham ma hu tongah-tongah nami, ase ulang bahat na maruntol Bapa, lang marhorja halani pandemi COVID on. Hurang bani hapargoluhan, bani pansarian, bani rumah tangga Tuhan Yesus. Holong Ham Bapa, salpuhon Ham ma Bapa. Mangelek hanami hu Bamu, anggo i lobeiMu talar do haganup, janah tidak ada yang tidak mungkin i lobei-lobeiMu. Holong Ham Bapa. Tuhan Yesus, nongkan ai domma ibaen hanami ijon pelantikan pengurus BDS Kuria GKPS Simalingkar on. Sidea na dob tarpilih Bapa, ase boi ma marhorja sidea Tuhan, mambahen na porlu bani kuria nami on. Ajari Ham sidea haganup, bere Ham hapentaran, bere Ham hajorgiton ni angkula, ronsi malas ni uhur hubani sidea. Tuhan, tongkin nari, sihol tangaron nami ma ambilan na pinadas ni pandita nami. Ajari Ham Bapa in, bere Ham hapentaran, buka Ham mata ni uhur ni Bapa, kebijakan, ase aha na kaluar humbani pamanganni, hata na humbaMu, boi iarusi hanami, dapotan hanami, marmalas ni uhur hanami. On ma pangarapan nami Bapa hu Bamu. Tuhan, on ma pangindoan nami Bapa ibagas panorang on. Martonggo hanami, mangelek hanami hu Bamu, i atas ni haganupan in, sasap Ham dosa nami, ase talup hanami manjalo Ham. Ibagas goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Tangar hita ma persembahan pujian na niboankon ni sektor 5. Sihol tangaronta ma ambilan na ibobankon ni Bapa Pandita J.H. Damanik. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 466, ayat 1 das hubani 3. Damei na humbani Naibata ma na manrajai uhur pakon pikiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Urupi Ham ma hanami Tuhan, na laho mamparuhurhon hata goluhan na pinaondosMu bani hanami sadari on, ase boi tongon in gabe bohal bani pargoluhannami. Amen. Salom ma hubanta haganupan. Bapa inang nasiam na maposo, hita ganupan kuria na hinaholongan ni Tuhan, bani minggunta sadari on, minggu pasiahkon dob Trinitatis, ipaondos do hubanta hata ni Tuhan, ai ma na tarsurat humbani Kolose 3 ayat 22 das hubani ayat 25. Sekaligus homa ipamasa i tongah-tongah ni kuria GKPS, ai ma pesta olob-olob kuria. Ibasa hanami, ai ma humbani Kolose 3 ayat 22 das hubani ayat 25. Sonon ma ihatahon: Nasiam jabolon, balosi nasiam ma tuan nasiam na i tanoh on ibagas haganup. Ulang ma pambalosi bani mata nasiam, songon na mambuat uhur ni jolma, humbani bulus ni uhur ma, halani biar bani Tuhan in. Humbani gok ni uhur ma horjahon nasiam sagala horja nasiam, songon na bani Tuhan in, sedo bani jolma. Ai ibotoh nasiam, jaloon nasiam do humbani Tuhan in siteanon ai balosni in, sibalosi Kristus Tuhan in ma nasiam. Ai na mangkorjahon hagedukon, jaloonni do pambalason bani hagedukon na inorjahonni ai, ai seng dong na manonggor jumbak ijai. Amen, sibar jai ma dasni. Talup tumang, bapa inang age nasiam na maposo kuria ni Tuhan GKPS Simalingkar, mangkatahon tarima kasih hita hubani Tuhan Naibata, halani holong ampa idop ni uhurni, ipadas hu tongah-tongahta Ambilan na Madear. Janah anggo ibilang hita domma 117 tahun das Ambilan na Madear i tongah-tongahta. Mase talup hita martarima kasih, halani ididah hita bapa inang, pangkorhon ni pardas ni Ambilan na Madear, on do mambahen perobahan age i tongah-tongah ni Simalungun. Pardas ni Ambilan na Madear mapataridahkon sonai do tongon pangkorhon ni Ambilan na Madear i tanoh Simalungun. Lang pitah pasal haluahon simagira tumang na laho ipasirsir Ambilan na Madear hubanta. Tapi sanggah goluhta i dunia on pe isarihon Naibata do aha na porlu bani pargoluhanta. Ase anggo ihatahon hanami, lang talup tumang ipake hita hata martarima kasih hubani Tuhan halani parbahenanni na mambere perobahan, tapi kita mempunyai kewajiban laho padaskon tarima kasihta hubani Tuhan, karena begitu baik Tuhan yang memberikan pembaharuan i tongah-tongah ni pargoluhanta on. Ipataridah pangkorhon ni Ambilan na Madear. Ipajongjong do sikolah, mau memberantas kebodohan. Bagaimana supaya Simalungun menjadi orang pintar dan tidak kalah saing dengan bangsa-bangsa yang lain. Ipajongjong do homa rumah sakit. Sonaha namin ase halak Simalungun nakone ai boi manjadi halak na sehat-sehat. Janah anggo idah hita sejarah, lang pitah sikolah pakon rumah sakit na ipajongjong. Tapi ibaen do homa pembinaan pelatihan untuk meningkatkan ekonomi daripada Simalungun. On ma nakone ai peranan Injil i i Simalungun. Anggo isadari hita, das do sonari pangkorhon ni Ambilan Na Madear ai hubanta. Das do sonari pangkorhon ni Ambilan Na Madear ai bakku. Das do pangkorhon ni Ambilan Na Madear ai hubani nasiam, jemaat GKP Simalingkar. Maningon iakui hita, das do banta age sondangan on pangkorhon ni Ambilan Na Madear. Janah maningon berani do hita mangkatahon nangkon ai, Ambilan Na Madear on do paingkatkon hita bani haganupan pargoluhanta on. Ase anggo iparimbagaskon hita, ipaondos do hubanta hata ni Tuhan. Secara khusus Paulus laho mambere etika kehidupan, laho mambere tatang atur kehidupan. Anggo ibasa hita bani judul perikop ni ambilanta, sidingaton ni paramangon, sidingaton ni parinangon, sidingaton ni dakdanak ampa jabolon. Artinya, siapapun kita harus tetap memperlihatkan kita sudah menerima Injil dan kita sampai sekarang juga menghidupkan Injil bani goluhta on. Ase taridah tongon gabe parinangon na domma tongon ibungkus ibagas Ambilan Na Madear. Gabe paramangon na botul-botul nangkon ai na domma manjalo ampa mangkagoluhkon Ambilan Na Madear. Sonai homa age hubani dakdanak, age hubani jabolon. Secara khusus bani teks ni ambilanta, ai ma ayat 22 das hubani ayat 25. On ma sidingaton ni jabolon. On ma na ibere nangkon ai kehidupan yang sudah diterangi oleh Injil. Bagaimana dia hidup, bagaimana dia berperilaku, naha do ia manggoluh mangkorjahon horjani selaku jabolon ia. Ihatahon, nasiam jabolon, balosi nasiam ma tuan nasiam i tanoh on ibagas haganup, ulang pambalosi bani mata nasiam, songon na mambuat uhur ni jolma, humbani bulus ni uhur ma, halani biar bani Tuhan in. Adong hape sada banta pengakuan. Ada bagi kita satu pernyataan. Anggo iulakkon hita bai sejarah, iondoskon Naibata ma Taman Eden hubani si Adam pakon si Hawa. Janah ihatahon, rajai nasiam ma on. Artinya dirajai nangkon ai karena manusia makhluk hidup dan juga yang bergerak harus bekerja. Sonai do homa age hubanta, jolma na manggoluh do hita, na marhorja do hita. Janah khusus nangkon ai ibaen do sada tohonan jabolon. Anggo bani bahasa na legan gati itangar hita doulos, Ebed Yahweh. Naha do nangkon ai laho pataridahkon goluh, ase boi pataridahkon bagas horjanta na botul-botul nangkon ai biar bani Tuhan in do hita. Akui hita, bapa inang. Idop ni uhur ni Tuhan do ibere banta pekerjaan. Mau di mana pun kita bekerja, baik sebagai pegawai negeri, baik sebagai pegawai swasta, age wiraswasta, age nangkon ai hita sebagai parjuma, age sebagai pedagang partiga-tiga. Mari kita akui itu adalah anugerah dari Tuhan. Anggo iakui hita nakon ai itu adalah anugerah dari Tuhan, on do ase boi terbentuk hita, kita pertanggungjawabkan bahwa itu adalah anugerah dari Tuhan dan semua pekerjaan kita akan kita berikan untuk Tuhan. Anggo pala lupa ham, menjadi orang sombong kam. Boi dapot au horjangkon halani malokku. Tidak bekerja Tuhan bani pangakuanmu ai. Janah on do nakon ai mangkorhon hasedaon. Tapi anggo totap nakon ai hita biar bani Naibata, on do laho membentuk kita, semua pekerjaan kita akan kita pertanggungjawabkan semata hanya kepada Tuhan. Ase balosi nasiam ma Tuhan nasiam i tanoh on ibagas haganup ulang pambalosi bani mata nasiam. Aha do artinya? Anggo pambalosi bani mata, anggo ijin nakon ai tuanni rajin tumang marhorja ia, tapi anggo mulak ma tuanni ai nakon ai hundul-hundul ma ia, lang mangkorja be ia. Ase gabe jolma tuduhan, jolma na imanduri do ia. Awas, ada Tuhan memperhatikan kita bagaimana sikap kerja bagi orang Kristen. Hanya mengambil hati daripada juragannya saja. Ase lang pala heran diri. Bahat do i kantor-kantor sonari ipasang, ai ma kamera pengintai, CCTV nini. Laho mampardiatei karyawanni ai, pegawaini ai kerja apa enggak. Halani bosni ai lang boi ijin terus. Jadi rumah pe ia boi ibuka nakon ai lewat HP-ni, naha do nakon ai, ia anggota kai korja do lang. Tapi orang yang takut dengan Tuhan di situ, enggak di situ, nakon ai bosni, tuanni, kopalani, pimpinanni, dia selalu bekerja dengan baik. Halani aha? Halani ipagolpa do ijon humbani bulus ni uhur. Humbani bulus ni uhur. On do ra na borat ni uhur nami ipataridah hita. Kalau kami katakan ini nyangkabur, age banta na dob manjalo ambilan na madear, yang selalu cemburu dengan orang lain, si anu kenapa bisa dia cabut, kenapa dia bisa permisi. Apalagi bani sondahan on dengan masa pandemi COVID-19, banyak sekali alasan. Kalau saya bekerja udahlah setengah hari saja karena pandemi. Kalau saya hari ini permisilah karena pandemi. Seolah-olah nakon ai bentuk ibaen hita sidalian ase ulang pul hita humbani gok ni uhurta mangkorjahon horjanta na dob iondoskon Tuhan Naibata hubanta. Awas. Firman Tuhan mengingatkan kita di dalam ayat 24 dan 25. Jadi bukan hanya dunia menjadi perjuangan anak Tuhan yang sudah menerima Injil. Songon pengakuanta nakon ai, ada tempat yang sudah disediakan Tuhan menjadi kehidupan yang kekal bagi kita. Bani ayat 24, jalo nasiam humbani Tuhan in siteanon ai balosni in, sibalosi Kristus Tuhan in ma nasiam. Anggo bahasa Indonesia, bahasa nami, ada upah yang diberikan Tuhan kepada kita seketika kita dalam pekerjaan kita selalu menunjukkan anak Tuhan. Ada upah. Jadi anggo sonai be hita bani matematika, dua hali do hape gajian hita. Dua hali do manjalo upah hita. Upah humbani dunia on, upah nagori atas. Jadi age otik jalonta upah humbani dunia on, ulang mungut-ungut hita. Age otik jalonta nakon ai upah humbani dunia on, ulang korupsi hita. Jangan. Anak Tuhan nggak boleh korupsi. Bukan hanya korupsi dengan uang, korupsi dengan waktu juga. Awas, hati-hati. Tapi orang yang baik, yang setia mengerjakan pekerjaan dia karena takut kepada Tuhan, on do na ibere nakon ai upah siteanon hubani. Ihatahon use bani ayat 25, Ai na mangkorjahon hagedukon, jaloonni do pambalason bani hagedukon. Jadi anggo nongkan CCTV ni kepala kantor, boi do ia kala-kali ai. Igijikkon lah sapu tangan kon, tap ni lengket ai, magolap lang ididah. Tapi CCTV Tuhan, awas. Nggak bisa kita tipu. Nggak tahu kita di mana CCTV Tuhan. Lang ibotoh hita ija. Dia selalu intai kita. Seketika kita baik, Dia akan menyediakan upah bagi orang yang baik. Seketika kita nakon ai menjadi gabe halak pargeduk, akan disiapkan juga upah kita, ai ma upah bani pargeduk. Pataridah hita ma tongon. Anggo ihatahon hanami use, marilah hidup untuk Tuhan. Jangan hanya hidup untuk dunia. Marilah hidup untuk Tuhan, bukan hanya hidup untuk manusia. Marilah berbicara untuk Tuhan. Marilah berpikir untuk Tuhan. Marilah bertindak untuk Tuhan. Upah kita akan besar di surga. Malas uhur. Domma ilantik sadari on Badan Diakonia Sosial GKPS Simalingkar untuk tahun 2020-2025. Bekerjalah untuk Tuhan, melayanilah untuk Tuhan. Anggo upah nasiam i dunia on, lang dong jumpah nasiam, anggo gabe pengurus Badan Diakonia Sosial nasiam i kuria in. Nggak ada upahnya, secara dunia juga nggak ada. Tapi ingat, suatu rangsangan supaya kita bekerja dengan baik, melayani lewat diakonia sosial dengan baik, upahmu besar di sorga. Upahmu besar di sorga. Anggo totap do nakon ai ididah hita ai, nunut do hita be horjanta, lang adong sidalian. Anggo domma nakon ai nunut hita bani horjanta, ihorjahon hita horjanta humbani bulus ni uhur tanpa ungut-ungut, on ma na pataridahkon, mangkorhon do hape Ambilan na Madear i tongah-tongah ni pargoluhanta on. Sonari kan huja diri laho selalu mengeluh. Laho hanami hu huta mengeluh. Mase mengeluh? Alasan hona dampak COVID-19. Hubotoh tah ija dampakni ai. Ai parhuta-huta do, aha do dampakni ai. Au selama masa COVID riap ma pakon inang. Dan gati do au siantar. Halani sonari melayani lewat online nama. Kebetulan di rumah, samping rumah kami ada tanah kosong, saya permisikan, saya pakai itu untuk olahraga saya, saya bilang. Ibere, mapanen jagulku sonari. Maboi buat do mamatoras. Janah cabengku pe namin patut ma mangutip cabe au hunjai. Tapi halani kariting pusukni maka melus huididah. Oh, lang hape bere Tuhan au mampanen cabe, maningon mamboli cabe do hape hanami, ase mangan parsaribu dolok ni uhurhu. Huapohi uhurhu ai. Apa-apa. Tuyung do asa dong 20 batang, anggo ai do idah domma mulai bagal-bagal. Wah, anggo on hape mangan tuyung ma sahali on ni uhurhu. On ma hape nakon ai maknani huahapkon, hubilang-bilangi, on ma hape tuyung ni COVID-19 ai. Mencoba jadi alasan saja. Masa manderes pe huta nami paso COVID nini. Rongit do ijai bahat. Lang dong ijai COVID. Ai jara COVID hujai lengket bani rambung ai. Iya, banyak kali alasan, alasan, alasan. Tapi dengan menghidupkan tanggung jawab takut akan Tuhan dalam kehidupan kita ini, on ma nangkonai na selalu kita kibarkan bendera, saya adalah anak Tuhan, saya adalah orang yang sudah menerima Injil. Mari kita perlihatkan bani goluhta on. Buang semua alasan, padaoh haganupan ungut-ungut. Memang, anggo nini bani ayat 22 on, adong otik, hape mambasa mampersiapkon ambilanku agak terganggu do ahu. Nasiam jabolon, balosi nasiam ma tuan nasiam i tanoh on ibagas haganup. Apa pula ini pendeta? Masa ibagas haganup? Tuanku marosuh nangkonai ai manangko do. Tuanku marosuh nangkonai ai, ya selingkuh do pakon na legan. Bukan itu artinya. Bukan itu artinya. Ibagas haganup gok ni uhur on do maksudnya. Jadi boleh kita lihat kesaksian Alkitab kita. Seketika Joseph tinggal di istana, diganggu oleh Firaun, si Potifar. Kan diganggu istri ni Firaun do bana. Nah, nggak mau dia, nggak mau dia diganggu, diajak mau selingkuh, nggak mau dia, karena dia takut dengan Tuhan. Anggo lang dong ise mamboto-boto ai, tapi nggak mau dia. Akhirnya apa? Si Potifar membalikkan kenyataan dan dia dituduh nangkonai yang tidak-tidak si Joseph, akhirnya dia dijebolkan ke penjara. Tapi dari penjara Tuhan akan bangkitkan dia, ibere hubani pengetahuan, menjadi ahli tafsir mimpi, anjai keluar ia menjadi pegawai istana. Jangan takut. Anugerah Tuhan yang diberikan kepada kita lewat pekerjaan kita, pasti do ihasomani Tuhan hita. Asal ma sirsir hita mangkorjahon ibagas hasintongan. Jangan takut, Tuhan akan memberikan kekuatan bagi kita jikalau kita dengan benar mengerjakan pekerjaan yang diberikan Tuhan kepada kita dengan prinsip takut akan Tuhan. Anggo sonai be hita dear ma pargoluhanta on. Lang songon sonari on be rungrang. Lang be mangayaki upah ni dunia on. Akhirnya aha? Baju orange, hu penjara, ditangkap KPK. Aduh, kasihan. Udah tua juga. Jai ma nangkonai ai, mari kita tunjukkan apapun profesi kita, selalu menunjukkan takut akan Tuhan. Amin. Martonggo hita. Bapa na i surga, ibagas Tuhan Jesus, tarima kasih ma hu Bamu Tuhan. Ipagolpa, ipasingat Ham hanami bani hajongjongan nami na dob manjalo ambilan na madear, ase totap bani lahoan, bani horja nami, ibahen hanami pitah biar hu Bamu, pitah sibalosi Ham hanami bani pangkorjaan nami. Janah ipataridah hanami humbani bulus ni uhur nami mangkorjahon horja nami. Lang ra hanami bagas hagedukon, halani domma ipasirsir Ham bai hanami siteanon nami, anggo gabe halak sibalosi Ham hanami bani goluh nami. Pasu-pasu Ham ma pargoluhan nami. Totap ma togu-togu Ham hanami Tuhan, ase boi hanami manggoluh ibagas kinarosuhkon ni uhur-Mu. Ibagas Kristus Jesus Tuhan nami. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat humbani Psalmen 50 ayat 23. Ise na manggalangkon banggal ni uhur, ai do pasangapkon ahu. Ise na mardalan ibagas hapintoron, hubani do patalaronku hatuahonku. Amen. Sonari ondoskon hita ma galanganta. On ma galangan nami, ondos Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami pardear layak janah na unjah bennami, tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinapasu-pasuMu in, gabe galangan hatarima kasihan pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Marhitei diatei tupa roh do ahu, Tuhan. Ham Naibata paridop ni uhur, ipasirsir Ham do sagala na porlu bennami, lobih humbani na iarapkon nami, lobih humbani ampa na pingkiran nami. Patubuh Ham ma holongMu na banggal in ibagas hauhuron nami, ase marsinsar ni uhur hanami mangkaholongi Ham bani ganup goluh nami. Bahen Ham ma hanami parsimada bani bagah-bagahMu na sumurung in, jalo Ham ma hanami pakon tonggo nami, marhitei Jesus Kristus Tuhan na manggoluh anjaha na markuasa, rap pakon Naibata Bapa, ibagas hasadaon ni Tonduy Napansing. Amen. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah hagigion nasiam ma na jahat, haholongi nasiam ma na madear, anjaha pajongjong nasiam ma uhum ni horbangan. Jalo Ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Bapa inang haganupan, puji Tuhan, domma mardalan ibagas na dear kebaktianta sadari on, anjaha na martugas minggu na roh ai ma sektor sada. Ulang lupa hita Bapa inang mandalankon protokol kesehatan dalam upaya pencegahan penularan COVID-19. Anjaha tonggohon hita, ase podas berakhir pandemi COVID-19 on. Amen. Tarpuji ma Tuhan Naibata. Shalom.